Цӕгат Ирыстоны хицауады та ис ивддзинӕдтӕ. Уый тыххӕй абон радон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауад ӕмӕ сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем. Финансты министры фыццаг хӕдивӕг сси Оксана Карова. Йӕ иннӕ хӕдивӕгӕй та йын сфидар кодтой Андиаты Зӕринӕйы. Багаты Зӕлинӕ бацахста республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастыты министры фыццаг хӕдивӕджы бынат. Цӕкулаты Русланы та снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Дзырдтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ӕххуысы ӕмӕ сын куыст ссарыны фадӕтты тыххӕй. Хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнцонвадат цардыуаджы программӕ хъуамӕ куса алы ран дӕр. Уӕлдай цӕстдард ӕмбырды уыд республикӕйы цӕрджытӕн куысты бынӕттӕ саразыны фарстамӕ. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй фылдӕр цавӕр специалисттӕ хъуаг у республикӕ, уый рабӕрӕг кӕнын хъӕуы. Ӕрныхас ма кодтой ӕрыгон ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй дӕр. Уыдонӕн Джызӕлы хъуамӕ радих кӕной зӕххытӕ. Аивадон ӕрмдӕсныты рӕзты центры саразыны фарстамӕ дӕр хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты. Центр саразынӕн ныридӕгӕн радих кодтой бынат горӕты астӕу. Республикӕйы ӕрмдӕснытӕн уыдзӕн фадат бӕстыхайы сӕ куыстытӕ ӕвдисынӕн. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, туризмы рӕзт у республикӕйы раззагдӕр нысантӕй иу, ӕмӕ уыцы куысты фӕлгӕты та хъӕуы ахӕм центртӕ аразын.